Belajar tentang kelinci. Kelinci adalah hewan lucu yang biasanya hidup di padang rumput, hutan, atau kebun. Mereka suka makan tumbuhan seperti rumput, sayuran, dan buah. Gigi kelinci terus tumbuh, jadi mereka perlu mengunyah makanan keras untuk menjaga panjang giginya. Kelinci terkenal sebagai hewan yang aktif, terutama di pagi dan sore hari. Fakta uniknya, kelinci punya pandangan hampir 360 derajat karena posisi matanya, dan mereka bisa melompat setinggi tubuhnya. Seru banget kan? Jangan lupa like, komen, dan subscribe.